mmene anawuzidwa kuti azibwerera ku Lilongwe pokanika kutera ku Mzuzu. Ndege ija m'malo mobwera kuno yagwa ndi kupha aliyense amene anali momwemo. Kuzikolakola kwa Lazarus Chakwera, ndege itagwa paja pa 10 Juni mu chaka cha 2024, anthu ochuluka amakhulupirira kuti Chakwera amadziwapo kanthu pa nkhani ya kugwa kwa ndege, ndipo iyeyo ndi okhuzidwa ndi imfa ya Chilima. Mu video iyi ndifuna ndikupasireni mfundo zonse zimene zimapangisa anthu kukhulupirira kuti Chilima anachita kuphedwa, ndipo chikhala chisankho chanu kukhulupirira kuti inali ngozi kapena iyeyo anachita kuphedwa. Ndikutanthauza kuti Chilima ndi anthu ena okwana 8 aja anachita kuphedwa. Ndi video iyi ndipemphe kuti muionere kuchokera koyamba mpaka na kumapeto, chifukwa mkatikati mwa video iyi ndikhalanso ndikukuuzani satane wa mtundu wa ndege imene inakwera Chilima, komanso kuphatikizapo mavuto amene dziko la Malawi ngati system timakomana nawo. Ndikhala ndikulowa kwambiri mu depth, ndiye mwina mwake ndingopempha kuti video iyi pamene mwapeza chance choyionera muionere yonse, chifukwa sitikudziwa ngati ikhalepo nthawi yayitali. Dzina langa ndine Sam Mavitha, tiyeni tikhale limodzi. Ngakhale mdima ungakule chotani kucha ndithu, ngakhale tingaone zowawa zotani ulemerero ukubwera. Nikusema kulepela kupelewera zambiri zikudusa koma ndiye ndikulusa. Anthu ambiri ku Malawi amakhulupirira kuti mawu amene President Lazarus Chakwera ananena pa 10 komanso pa 11 Juni okhuzana ngozi ya ndege ya Vice President Saulos Chilima sanali womveka bwino, ndipo ena amaona ngati panali zinthu zina zambiri zimene zinabisidwa. Komabe ngakhale kuti boma limakana kuti iwoli silinalakwitsa zinthu zimene zinachitika, anthu ochuluka a Malawi ene ake anakayikira makamaka pa kusintha kwa mawu ochokera ku boma nthawi ndi nthawi, kusagwirizana kwa zimene atsogoleri ena amanena, komanso zinthu zimene zinatuluka pambuyo pake mu ripoti lija la BFU ndi Commission of Inquiry. Zinthu zake ndi monga ndege sinathe kutera chifukwa cha nyengo yoyipa pa bwalo la Mzuzu. Ambiri mukukumbukira ino kuti Chakwera anauza mtundu wa Amalawi pa 10 Juni pamene ankayankhula ndi Amalawi kuti ndege sinakwanise kutera pa bwalo la Mzuzu, ndipo ogwira ntchito pa bwalo la Mzuzuwo anauza ndege kuti ikuyenera ibwerere. Aliyense anakhulupirira. Mavideo anga oyambirira ndinkagwiritsa ntchito mawu amenewa popereka ripoti la ngozi ya ndege. Boma linalankhula kuti ndegeyo sinalandire chitetezo chotera pa Mzuzu chifukwa cha chifunga ndi nyengo yoyipa, choncho anauzidwa kubwerera ku Lilongwe. Pambuyo pake ripoti la BFU linavomerezadi kuti nyengo sinali yabwino, koma anthu ambiri anafunsa kuti ndi chifukwa chani ndegeyo inapitiriza kuyenda mdera la Nkhalango nthawi yayitali akudziwa kuti nyengo sili bwino. Ndika zambiri zimene zimachitika anthu ena amanena kuti ili kulupuha kaya kuti koma ndegeyo mene fete naionera mene imaterera itadusa pakasanga skulu paja inazafika pena pake pa manda pamene inazaima kwa nthawi mwina 10 minutes. Itaima 10 minutes pa malo amenewo panazapezeka kuti Kuima kumene naima inali mwamba ili mmalere koma ya sisatu miyendo. Kodi ndege zina mu nthawi imeneyoyo sizinkatira kuno ku Malawi? Kodi nyengo yoyipa inali chifukwa chokha kapena panalinso vuto lina? Ripoti la BFU pambuyo pake linanena kuti ndege inali kuyenda mwapansi kwambiri, oyendesa anasokonezeka chifukwa cha chifunga, sankadziwa kuti ali kuti, ndipo sankadziwa kuti kusogolo kwawoko kuli kaphiri. Anthu ena amakhulupirira kuti ndi kuti poyambirira paja boma linalibe choyankhula, ndi anangoyankhula mawu amene anawabwerera pafupi, koma funso ndikumati ankabisiranji popeza kuti ripoti lomwe la BFU linanena motsimikizika kwambiri kuti ndege sinakafike ku mpoto kwa dziko la Malawi. Zinthu zina zimene zimapangisa anthu kukhulupirira kuti emeneja
sinali ngozi ayi, chinali chakuti boma linalankhula kuti search operation inali yayikulu komanso yokonzeka bwino. Boma linanena kuti AMDF, apolisi, madroni, maiko akunja ndi ndege zofufuza zikugwira ntchito usana ndi usiku kufufuza ndegeyo, zimene anthu anakayikira. Anthu ambiri anadabwa kuti ndi chifukwa chiyani zinatenga nthawi yayitali kuti ndegeyi ipezeke. Kodi military tracking system inali kugwira ntchito? Kodi panali kusokonekera pa rescue operation? Akuluakulu a UTM ndi anthu ena anayamba kuona ngati boma silinali kuuza anthu zonse zimene zinkayenera kuchita. Pa 10 Juni mmamawa ndege inasowa, ndipo pa 11 Juni mmamawa cham'ma past 9 ndege wreckage yake kapena kuti tiziduswa take tinapezeka. Koma anthu amene anatipezawo anali anthu masoyala amene analibenso even ndi experience ya ndege. Ankangokayikira kuti kangati ndege yagwera chigawo ichi pamene tinali ndi asilikali m'nkhalango yomweyo. Komanso kuphatikizapo china chimene chimakayikira anthu chinali chakunena kuti boma linalankhula kuti AMDF ndi apolisi, madroni komanso maiko akunja akufufuza ndege imeneyi, pamene chilungamo chake chinali chakuti pamene imakwana 8 koloko anthu anawuzidwa kuti basi asiye kufufuza chifukwa chakuti kwada chifunga ndichochuluka komanso kashawazi kamaoneka ngati kakhoza kuyamba nthawi ina iliyonse. Pamene boma limalankhula kuti ayi tiyeni anthu akugwirabe ntchito. Funso ndikumati pa ground ntchito inayima chifukwa chani? Chinapangisa ndi chani kuti ayime? Apa ndi chifukwa chake namiwa amakhulupirira kuti mwinato mu nthawi imeneja anthuwa anali ali moyo. Chinthu china chimene chimapangisa anthu kukhulupirira kuti anthu aja anachita kuphedwa inali nkhani yakusamvana pa nkhani ya ripoti. Eyeto zimene Chakwera ananena ma interview ena, President Chakwera ankaoneka ngati akudziwa kale nkhani yokhuzana ndi ripoti ali nawo at hand, pamene Minister Kunkuyu pa mbuyo pake adalankhula mawu akuti ripoti silinaperekedwebe ku boma ndipo investigation idali nkati. Anthu analankhula kuti apapa zikuoneka ngati pali bodza. Anthu anayamba kufunsa kuti ngati ripoti, ma PDF komanso information yogwirika sinali kutuluka kuboma chifukwa chani? Amene ankalankhula zona ndi ndani? Chakwera amene ankalankhula kuti ripoti lilipo lili pa desk pake, kapena Kunkuyu amene ankayankhula kuti ayi ripoti sinapasidwe ngati boma? Amene ankalankhula anali ndani? Panali kusagwirizana kwa mawu ndipo kuwonjezera kwa mawu amene wakunathandizira kuti zikayiko za Amalawi zichuluke. Chimodzi mwa zinthu zimene zinapereka mafunso anali mawu amene Chakwera anayankhula. Kwa amene tikukumbukira bwino, tsiku limene ndege inapezeka, tiziduswa ta ndege tinapezeka, Chakwera anayankhula kuti wreckage yapezeka ndipo onse anamwalira nthawi yomweyo, pa impact yomweyo, nthawi like pokugwa onse anamwalira nthawi yomweyo. Anthu ambiri anakayikira, ena amazifunsa funso lakuti kodi forensic examination inali itachitika kale? Anthu amene kanokudziwa bwinobwino, kodi chonchi imangokhala suspicion ya anthu chifukwa chokuti mpaka na lero palibe umboni uliwonse ovomerezeka kuti kodi anthu aja anamwalira nthawi yanji ende panatenga nthawi yayitali motani. Komabe ndikofunikira kuti ndisanamalize video hii ndikuuzeni zimene Commission of Inquiry ndi ripoti la BFU zinalankhula mofanana. Malipoti onsewa analankhula kuti panalibe assassination kapena kuti kuphana kupandali kwina kulikonse, panalibe sabotage kapena kuti kupanga kuononga ndege mwadaladala ndi cholinga chokuti ngozi ichitike, ndipo ngoziyo inachitika chifukwa cha kuyipa kwa nyengo, kulakwisa kwa mapiloti komanso vuto la aviation system kapena kuti vuto la dziko lathu pa nkhani yokhuzana ndi mayendedwe a mlengalenga. Anthu ena amakhulupirira kuti ndegeyo sinali yotetezeka, ndi chifukwa chani anapereka kwa anthu kuti aziyendera. Ma military procedure akuti sanasatidwe, ndipo peza kuti inquiry yomaliza ili nkati timve kuti zinthu zake zinatani, ndipo mwina pali zinthu zina zimene sizinaulusidwe bwino, ndipo anthu ena amakayikirabe kuti mwina mwake pali zinthu zina zimene sizinaululidwe. Apa ndi chifukwa chake pali ripoti lina mu chaka cha 2026 limene ndi lokonzedwa ku parliament.
kubisira mawu ena ziko ndi kumene kunachitisa kuti anthu ochuluka akhale anthu osakhutira, chifukwa chokuti tikakumbukira bwinobwino BFU inatulusa zinthu zambiri kuphatikiza makuti kulephera kwa emergency system pamene ndege inaweza kuti ikukhala ndi mavuto osiyanasiyana, pamene kano pakhale emergency system imene idziwisa dziko kuti china chake sichili bwino, kusowa kwa cockpit recorder, chinthu chimene chimajambula mawu amene akusinthanidwa pakati pa oyendesa ndege. Ndikofunikira kwambiri kuti tichitenso tako nkhani yokhuzana kuti kodi ndege ito sikuti ndegeyi inali yabwinobwino mu nthawi imene inkanyamuka, chifukwa chokuti emergency locator battery inali itachita expire zaka zingapo, ndege inalibe black box potengera ndi ripoti la BFU. Ndi timvanso mu ripoti ili kuti asimikizadi kuti mu ndege black box munalibe, ndipo panali mafunso pa nkhani yokhuzana ndi maintenance ake. Anthu ambiri amakayikira kuti panali ma political motives, panali negligence imene sinachulidwe bwino, panali anthu amene akuziwa zambiri kuposa zimene anthu anauzidwa. Funso limene amalawi ambiri amakonda kundifunsa kwambiri m'makomentsi ndilakuti kodi voice recorder kapena kuti black box imene timayidziwira nawo amalawi, cockpit voice recorder CVR kapena flight data recorder black box ili kutiko? Chimenenso chimadabwisa anthu ambiri kuphatikizapo ineyo ndizokuti ripoti la BFU lija linalina kuti ndege ya MDF ya mtundu wa Dornier 228 sinali ndi cockpit voice recorder imene imatchedwa kuti CVR kapena flight data recorder imene imatchedwa kuti black box. Izi zinapangisa anthu ambiri kukayikira chifukwa chokuti ndegeyo inkanyamula asogoleri akuluakulu a dziko. Ndi chifukwa chani inalibe zinthu zonsezi andi anthu ankangoyang'anira? Ndipo pambuyo pa ngoziyo kunalibe audio kapena data yothandizira kufotokoza bwino zinthu zimene zinachitika mu mphindi zomaliza. Kusapezeka kwa black box sizikutanthauza kuti inachita kuchosedwa mwadala. Anthu ambiri amakambirana ma possibility atatu. Ndegeyo sinali nayo kuyambira kale. Possibility yachiwiri inali ndi system yakale kapena yosagwira ntchito. Nthawi zina ma system amatha kuonongeka kapena kusasamalidwa bwino kwa zaka zambiri, amapangisa kuti zinthu zosiye kugwira ntchito. Anthu ena ochuluka amakhulupirira kuti black box imeneyi inachita kuchosedwa mwadala. Iyi ndi theory imene anthu ambiri pa social media amakambirana kwambiri mpaka na panopa palibe umboni wa investigation umene umasonyeza kuti inali sabotage. Palibe report imene imaonesa kuti wiring inachita kudulidwa kapena kuti munthu anachosa voice recorder mwadala. Mwina sofunso ndikumati chabwino ngati ndegeyo inali yakale kwambiri, kodi tilibe ndege zina zimene zikanakhonza kuchitidwa release pa nthawi iyi kuti ipite ku mzuzu? Zimene ndikhonza kuyankhula pano ndizakuti palibe chiwerengero chovomerezeka chimene boma la Malawi linatulusa pa 10 Juni mchaka cha 2024 losonyeza kuti ndege zingati za military zimene zinali zokonzeka kugwira ntchito mu siku limenero. Koma kuchokera kuma aviation records ndi ma report a MDF zikuoneka kuti Malawi inali ndi ma aircraft ochepa amene ankagwira ntchito nthawi imeneyo. Malawi Airwing inali ndi ma Dornier 228 okwana atatu, komanso ma Xiaomi MA600 awiri, komanso ma helicopter angapo amene namba yawo sinatchulidwe. Ndege imene inagwa pa 10 Juni mu chaka cha 2024 inali Dornier 228-202K ndipo registration yake inali MAF-T03. Pambuyo pa ngoziyo ma aviation records ambiri anayamba kusonyeza kuti Malawi yasala ndi Dornier 228 imodzi yokha yogwira ntchito imene registration yake ndi MAAW-TO4. Malawi Air Force inali ndi ndege ziwiri zokha zogwira ntchito, like Malawi Air Force, like asilikali amlengalenga amdziko la Malawi anali ndi ndege ziwiri zokha zogwira ntchito bwinobwino. Komabe izi sikuti ndi zimene ripoti la Malawi limalankhula. Maganizo anga komanso ndi anthu ambiri amene amakonda nkhani zokhuzana ndi kuuluka osati kwa usiku mukhonza kugwirizana nane kuti ndege zamakono za president kapena vice president kapena VIP transport nthawi zambiri
zimakhala ndi ma radar amakono, ma terrain warning system. Itu ndi system yokuti pamene ndege ikuuluka kusogolo kwake kuli phiri, kamachita kuyankhula terrain, ndege yokha kuchita kuyankhula. That means kuti ngakhale mutakha kuti mukuyenda muchifunga, mumva voice imene yokuti terrain, and then ikhala ntchito ya pilot kuti adziwe kuti alowere mbali yakuti. Amakhala ndi autopilot system, imakhala ndi weather detection yabwino, imakhala ndi ma black box a modern komanso amene amakhala odalirika pa ntchito, komanso ma safety standards apamwamba. Ndege imene inagwa ya mtundu wa Dornier 228 inali yakale, yopangidwa zaka zingapo zapitazo, ndipo ripoti la BFU linanena mavuto ena a maintenance komanso katundu wa makamaka nkhani yokhuzana ndi equipment, katundu ogwiritsa ntchito ndege imeneyi. Anthu ambiri aku Malawi adayamba kufunsa kuti kodi asogoleri akuluakulu a dziko ankayenera kuyenda pa ndege imeneyi. Malawi ikanakhala kuti inali ndi presidential aircraft ya makono kapena kuti kandege koyendera mtsogoleri wa dziko kamakono, mwina oyendesa akanakhala ndi ma warning system ambirimbiri, ndegeyo ikanakhonza kupeza njira ina mwayo yokha kapena mwina ngoziyo ikanakhonza kukhala yopeweka. Ndege ya makono ikanakhonza kukwanisa ndithu kuti mwina mwake ngozi nkupeweka koma osati 100%. Dzina la ndege ndi Dornier 228-202K ndipo inapangidwa ndi mkulu wina otchedwa Dornier kumeneko ku Germany. Iyoyi inayamba kuuluka, first flight yawo inayuluka pa 18 March mu chaka cha 1981 ndipo inayamba kugwira ntchito mu 1982. Capacity imayeneka kunyamula anthu okwana 19 mpaka anthu 25 kutengera ndi mtundu wake komanso setup kuti mipando ayisanja motani. Mu military version imakhala ikunyamula oyendesa awiri kapena atatu ndipo mapassenger pafupifupi 15 kulekeza 19. Iyoyi imagwiritsa ntchito turbo prop engine amenewa ndi awiri, amakhala side by side. Mulitali mwa ndege imeneyi ndi 16 meters ndipo kutalika kwa mapiko ake ndi 17 meters. Ili ndi height pafupifupi 4.9 meters. Ili ndi maximum takeoff weight ya pafupifupi 6200 mpaka na 6500, zimene zikuoneseratu kuti mukhonza kutenga matumba achimanga okwana 124 ndi kuwapakira mukandege kameneka iuluka bwinobwino, olo matumba okwana 130 iuluka bwinobwino mopandaso vuto. Ndegeyi imathamanga pafupifupi 200 knots ndipo ili ndi ma ranges apafupifupi 2300 kilometers. Ndege ya Malawi imene inagwa ya MAF T03 inapangidwa mu chaka cha 1987. Ku Malawi kuno inafika patangodusa chaka chimodzi mu chaka cha 1988. Palibe record yonesa kuti ndani amene anagula izi kapena kuti chanchani ayi, koma zonsezi zinazera ku Malawi Defense Force kapena kuti Malawi Army Air Wing muzaka zimenezi za ma 1980. Tikamatchula ndege timayika makuti K kumapeto. K amatanthauza kuti ndi mitundu ya ndege imeneyi imene imakhala ndi timapikotina ting'ono timene timathandizira kuti ikhonza kuuluka kapenanso kutera mwapafupi kwambiri. Itakhoza kuuluka pompomponso mwinaso china chake sichinayende bwino ndi kutera mwa njira yosavuta. Ndege ngati akuipanga maintenance mwabwinobwino imayeneka kuuluka kwa kanthawi ndithu even isanapange retire. Komabe ngakhale kuti ndege inapangidwa mu chaka cha 1989, pofika mu chaka cha 2024 inali ndi zaka pafupifupi zokwana 37. Ndege zambiri za mtunduwo zimayamba kusiya kugwira ntchito pakatha zaka zokwana 25 mpaka na 35. Etu makamaka pa ntchito za ma VIP kapena ma military transport. Choncho anthu ambiri amakhulupirira kuti ndege ya Malawi inkafunika kuyipanga upgrade kwambiri, kuyipanga kuti ikhale ya makono kapenanso kungoyipanga retire kumene.
mutaonera video chachitali chimene ndikuyesera kuti ndikulankhulireni nkhani yonse tikumbukire miyoyo ya anthu ofunikira mdziko la Malawi ngati achilima ndi anthu ena okwana 8 onse aja tikumbukire midzimu yawo limodzi pamene posachedwa apa tikhala tikumva nkhani yokhuzana ndi chikumbutso cha imfa yawo, funso lalikulu lofunikira kwambiri kuti wina aliyense aliyankhe. Inali ngozi kapena anachita kuphedwa? Dzina langa ndine Sam Mavita, ndikhala ndili m'makoments nkomawerenga makoments onse mwachidule. Mwayikonda motani video imene ndayifotokozera. Ndafotokozaponso mavideo ena awiri ofanana ndi mmene ndayifotokozera video iyi, mukhoza kuonera posankha ina iliyonse mwa mavideo amene ali pa screen yawo. It's your boy Sam Mavita. Bye.